Breaking news. May 30th, 2025, Kampala. The Uganda People's Defense Air Force, UPDAF, has in the past few days airdropped hundreds of metric tons in emergency food aid to hard-hit areas of South Sudan's northern Upper Nile State, where thousands of displaced people are currently living in famine conditions following the outbreak of armed violence in the region earlier this year. Ugandan forces have been launching barrel bombs at communities in parts of northeastern Upper Nile State since self-defense forces, known as the White Army, overran a military base in the area in March. It has also bombed bases belonging to Machar's SPLM-IO movement near Juba. A press statement from the Uganda People's Defense Forces Department of Defense Public Information on Thursday announced that humanitarian aid deliveries provided by a coalition of international partners were airlifted by UPDAF from Juba International Airport to the Ulang and Nasir counties of Upper Nile State. Since March 2025, fighting has pitted the government's South Sudan People's Defense Forces, SSPDF, against the Sudan People's Liberation Army in opposition SPLA-IO, a Nuer tribal militia group that is allied to incarcerated First Vice President of South Sudan, Dr. Riek Machar Teny Dhurgon. The statement, signed by Col. Chris Majezi, Acting Director of Defense Public Information, read in part, "The SPLA-IO, also known as the White Army, is accused of conducting widespread massacres against the rival Dinka communities and other ethnic groups in the region. The Uganda People's Defense Forces, UPDF, at the request of South Sudan authorities, deployed an expeditionary force to the country in March 2025, helping to support the SSPDF in rear security operations to secure the capital, Juba, as well as provide other military technical assistance," the statement added. According to Col. Majezi, the security situation around the greater Juba region has since stabilized, easing tensions which have since allowed foreign missions, businesses, and trade to boom again. Mak Duel Gatluak, head of Nasir County's Humanitarian Commission, told Radio Tamazuj on Thursday that urgent aid had been distributed but warned that displaced people from 15 nearby villages had overwhelmed supplies. "Many civilians are sheltering under trees while awaiting additional assistance," he said, adding that more airdrops are expected in coming days. Gatluak dismissed rumors that the aid was poisoned, saying he and his team publicly prepared and ate a meal from the supplies to prove their safety. He also denied military involvement in distribution, stating, "The army has its own rations and does not need these supplies." Commercial activity in Nasir remains stalled due to a blockade in the border town of Berbi, where some traders say they are barred from bringing goods into Nasir. Tha malä, malä mi di̱t yɛ liɛŋ kɔ diaal kin la nui̱ŋ ki channel mi ko̱dɛ kan bi liɛŋ kɛ ruacni kiɛ lɛr tin käm nɛy kɛ yɛ. An ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ nhɔk nɛy a dee nɛy nɔŋ lɛr lɛr kɛ dee yɛn tɛth liɛŋ thi̱n. Mi go̱n ɛ bi nɛy lat yɛn täämɛ a mi ci tuɔɔk kɛ kɔr ni̱n ti cɛ wä kä cɛ rɔ nyakɛ tuɔɔk ɛn walɛ ɛn ɣöö dee ni Uganda kiɛ kumɛ Uganda cɛ rɔ yal kä ɛn ɣöö bɛ ɣa̱l tin te kä Nasir kɛ Ulaŋ bɛ kɛ nɔŋ bɛl kiɛ bɛ kɛ nɔŋ kuan ti bi kɛn kɛ bi cam. Nɔmɔ dee ni yɛ luek thi̱n yɛn nɛy diaal ciɛŋ kä kɛ nɛy raan trɔ̱nä kɛ nɛy ciɛŋ kä Ulaŋ nɛy di ciɛŋ kä Nasir mi ji̱ ram mi ŋoth ɛ kɛn jiɛn ɛ gua̱a̱mɔni cɛ go̱r ɛn ɣöö bi wä kä jɛn luäk ɛmɔ kiɛ kä bɛl bä bi kɛ wä kɛp. Mɛn dee nɛ kul lat yɛ kä dee a gɔr dee cop lɔcdun ɛ wä bɛl ɛ tɔ̱ cikɛ bɛl ti gɔw. Ram mi ci yɛ nak mi näk yɛ kɛ mac waŋ yɛ kɛ chemical. Ɛ ciaŋ a ji̱ jɛn gua̱n tɛ̈r wä. Dɛr lɔ ben di. Kä ŋot ɛn tɛmɛ ŋot ɛ waŋ ɛ tha̱a̱ŋ nath ŋi̱i̱c yɛn pan. Ci ko̱r te thi̱n kä pan gak. Cɛ na bok kɛ chemical kiɛ cɛ na bok kɛ rɛy nhial thi̱n. Näk kɛ ɣa̱l kɔn tin te kä pan gak. Kä cɛ tɛn ɔ pan bä kä Wudiɛɛr kä Mathiaŋ. Cɛ na nɛp bä nɔnɔ kɛ rɛy nhial. Ram mi ŋut näk ɛ nɛɛkun. Dee yɛn ɛ ŋa̱th di bɛ yɛ wä nöŋ kuan mi cam yɛn ɛ. Kä jɛn ɔ cɛ yɛ juɔc raar dhorikun cɛ dulkun cɛ kɛ waŋ kuël i̱ cua rɛɛk ɛ mith inyɔ. Kä rɛɛk ci kɛn ɛ waŋ ci kɛn dulkɛ ci kɛn kɛ däk. Ɛ gua̱a̱m i̱ kui̱ ɛn ɣöö cieŋ thi̱n inyɔ. Nɔmɔ go̱o̱r ɔ bɛ cop lɔcdun nɔ dic ɛmɔ kiɛ kumɛ Uganda mɔ. Mɛnɛ jɛn ɛ nɔŋ luäk. Luäk bɛɛl kɛ ɣöö bɛ ɣa̱l bɛ kɛ bɛ luäk. Kä ciöl kɛ naath li̱en ɣöö luɔ̱ny ciëŋkun. Ciɛŋ tit ku yɛn loc thi̱n ɔ kä ciɛŋ cakɛ däk. Lath ɛmɔ kɛɛliw palɛ jɛ December kiɛ palɛ yɛ ŋuɛ̈ni ku rum kɛ kɛ cua tɛm ŋäth yɛn ɛ kɛ jɛ ɛ ram mɔ. Bɛl diaal tɔ cikɛ bɛl ti gɔw kɛ bɛl i̱ ca luäŋ la ti kɛn kɛ luäŋ. Ɛn ram bikɛ cam mɔni bɛ luäŋ bɛ jɛ pɛn la cɛ bi tik. Ɔ cikɛ bɛl ti gɔw mɛn dee ni ɛ lar yɛ kɛ bɛl ti jiɛk. Ku yɛn la ŋa̱c i̱ di mi ci kɛn ko̱ ci kɛn a gɛr mi ci ko̱ ci kɛn a ŋa̱c in tɛmɛn ɣöö guɛth in ŋuan ti la kɛn bok kɛ kɛ. Ci kɛn a jek kɛ ta̱a̱ go̱r kɛn a dee kɛn a näk kɛ jɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci kɛn cam wä dɔ̱diɛn ala kɛn ɣöö bi kɛn kɛ nööŋ ala bɛl ti ca luäŋ. Then mu wakɛ wä cam mi na bi nɛy diaal bikɛ cu niw. Nɔmɔ jɛn a go̱r kɛn a nɛy di ci bi juɛc raar dhorikun. Mɛn diɛn dee yɛn a ŋa̱th kä mɔ ti mi gɔaa bi kɛn lät kä yɛ. Nɔmɔ go̱r a bia cu dhi̱i̱dun ɣöö thilɛ Uganda mi dee wä ben bɛ bi luäk kɛ bɛl. Nɔmɔ jɛn ɛ ca lat kɛ thok kɛ wa̱i̱ nɛn ɣöö cikɛ ben cikɛ luny jɔk. Kiɛ cɔl kɛn an diaal in te da̱a̱ wec kä Ulaŋ kɛ Nasir. Ɛn ɣöö bia ciëŋnikun ba yɛ luäk kɛ bɛl. Bɛl ca kɛ nööŋ. Bia bi ram bɛ kap kä yɛ kɛ bɛl kɛ kɛ ŋu ci kɛn ti ŋuan ci kɛn kɛ lat. Nɔmɔ ni ciɛ thuɔ̱k pɛl kɛn ɛ yɛ. Dee Uganda pay nööŋ ni jɛ pay rɛm ni jɛ ca dee jɛn. Rɔɔdɛ mi rep kɛ dee yɛn nhiam pay nɔŋ kɛ mɛ pay Bol Mel pay lath kuäär kɛ mɛnä. Nɛ tɔ dee kɛn yɛ kulɛ luɔk kɛ kuɛn dee kɛ ben kɛn kɛ bikɛ wecdun bɛ däk. A kɛn nɛ dee waŋ duëlkun, a kɛn nɛ dee ji̱ wec yɛ raar duëlkun ɔ cia bä ti duëlkun. Dee kɛn yɛ kulɛ lät kɛ mi gɔaa dee kɛn nɛ tɔ. Nɛ mɔ wuɔc jɛ wi̱i̱dun ɔ thilɛ Uganda mi dee yɛ rɛth kɛ mi gɔaa a bɛ yɛ nɔŋ kuɛn biɛn wi̱i̱ cam. Nɔmɔ thilɛ yɛ nɔmɔ a luäŋ ni jɛn. Nööŋ kɛ ni yɛ luäŋ ram mi bi bɛl a tɔ kɛpɛ ni ŋɛɛcdɛ cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋuɔ̱t a ta̱a̱ ni gua̱thnikun ɛ cia wä thi̱n cua loc dee wec. Mi kɛ yɛn ɛ di ci bɛ rɔl buny kä Matar kɛn ɛ burɛ biey ta̱a̱ kɛ Matar thilɛ ɣɔw in loc yɛn wi̱c. Lat ɛmɔ palɛ jɛ dee ni December in ci dɔ̱th dhɔr kɛ bɛ wec kiɛ bɛ wec bɛ lɔ ɣɔɔydun bɛ luɔc yɛ. Ŋa̱th ɛ gaatkun ti ci dɔ̱th kɛ bikɛ kɔr mit bi kɛn ɛ tɛr. A lɔcdun cɛ luär kiɛ cuarɛ lɔcdun luär kɛ ɣöö i̱ bia loc kä gua̱n tɛ̈r kɛ ɣöö cɛ moc kɛ kuan. Thil ram mi näk yɛ mi dee yɛ jiök i̱ ja̱ŋ minɛ kä näk ɛ jɛ. Nɔmɔ thilɛ jɛ. Ɣöö cuɔth ɛ wi̱cdun thi̱n thilɛ bɛl ti nööŋ kɛ yɛ kɛ ɣöö bia tëk kɛ kɛ. Bɛl ti nööŋ kɛ kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö bia li̱w. Nɔmɔ jɛn ɛ go̱r nɛ den ɛ la diɛ a bia tɛm mar.